Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Janhi thilsoh ho chu imu soh kei uva ahin, Tangkhul hon BSF constable khat ana kaplih uve ti jong chu mu ahin, tuletua hi ngohna jat chom chom uma, alangkhat langa Center Force hon jong iti panlah thah a, hiche thingnoi ho suhmang thei ding ham ti tohgon ho jong hi ahin nei tei diu hi tahsan um ahitan, ajeh chu tuni chan geiya hi boina ana umin, ahinla Center Force ho hi ana kitongkha behseh lou ahin, tu chunga Center Force ho hiche tobanga deium lou tah a kithana chunga hi Center in jong khauh tah a rule ahin sem ding hi tahsan um ahin, janhi a Mongkot Chepu Tangkhul hon ahin bulu kit nauva, amaho hin avet uva, avahle Kuki gamsung langa avahle ho jouse hi Kuki thingnoi mi hisa a hi aban kap jeng jiu ahin, hina a hi khat ana kap uva ahile BSF khat hi ana kap lem uvin, hita chu doctor a poh dinga hi ana pouvin ahile damdoh jou talouvin ahinkho ana molem tai ti ho jong hi mu ahin, chule eiho gamsunga thilsoh jat chom chom jong aumin, tua hi Kuki Village Volunteer ho jong hi ichan ham khat na lungkim lou vetsahna lekha, haina lekha ho jong ape e ti ho chan gei jong hi mu ahin, i gamsung thilsoh ho, i leader ho in tunia i nam ngailu banga panla jongleu, ichan geiya angainep uva ahilouleh akilepsan u ham, amipi ho hi iti sumholna ajah u ham ti ho jong hi neocha ihin sei kit diu ahi. Amasapen in gave leu hen, janhi a CM pa ihet diu ahin, Kuki gamsung ahin jot theilou ding ahi tia kum 3 lang hi 2023 May 3, 2023 a patna hi ana kitinga, Meitei lamkai kiti mongmong i gamsung lutsah lou ding tia hi eiho lang CSO ho hihen, ahilouva ahile SOO ho hihen, i nam sunga leader, i gam i nam pona dana, i gamsunga leader hon houlimna ana neinau jat chom chom ho jong hi mu ahin, i mi isa, i leader khat in, i mi isa hitobanga lhamonna, lungmonna, houlimna ho ana nei uva. Ahinla tunia athil sei ho ahilouleh akam uva aseidoh ho petchah louva adinna ho hi ichan geiya Kuki chate chunga hung um ahilouva ahile mipin kipona hitam ti ho hi ivetna hile lainat aumin, tuletua jong hi ivetna hile i gamsung i namsung uva minister milen milal ho jong hin i nam pumpi hi sumholna le nehholna ajah u ahi bouve ti ahin, mi tampi hin tua hi alungdon u ahi. Kuki chate keu ihi pouvin, jat dang nam dang hon jong tua hi Meitei le Kuki akichotto theilouva ahile adang ipi solution um am? Separate administration tilouva chu amahon la agam ahin chon thei pouvin, khat le khat akichonto thei tapouvin ahile atuma akivaipoh u tilou chu ipi lamdang um am ti hi midang jousen jong hita chu lunggel anei lai tauva. Tua eiho MLA ho ahilouva i lamkai hon pan ahin lah uva, Meitei toh kichamna ding, Meitei i gamsunga lamlhahsah ding, eimite iti Meitei gama ilut thei diu ham tia akichang chehsah loiyin, ajat jat bola i nam johdohna ding le i nam khonunga dinga boina lentah lhun theina dinga tohgon anei jing uve ti jong hi mu ahin, tuni chan geiya Kuki mipiten i dinpiu le i dinna khat nu chu ahile, Meitei in kagam u ahin chot thei talou ding ahi. Ajeh chu Meitei in agam uva kona Kuki chate thingsel a ahin deldoh uva, vetnom louva, tha chimit ding go a pan ana lah u ahin, hijeh chun Kuki chaten kagamsung u kakivettup phat u ahitai. Atuma keiho jong kivaipohna khat kanei phat u ahitai tia chu pan ana kila ahin, ahinla i leader ho panlah dan ho hi ivetna ahile, lainat aumin tua jong hi gave leu chun, Y Khemchand Meitei CM pan jong hita chu Senapati a project hongdoh ding dan a hi hunga, ahung kile langa, Kuki chate gamsung jong ahin chotpa kit na, i leader ho ana kimupi uva, i leader ho nasan in jong, hoitah a hiche tobanga lemna anei uva, kimupi uva, hita welcome abol ahile, hoilaiya chu i thil thum u imu thei diu ham? Ka nam mite ho, phatetah a gel u hite, tunia patna hiche tobang ivet lim meimei uva ahile, imacha hilou ding ahi. I gam i nam sumin se a, i mi i sa huh jou lou mihing kiti chu, tunia hi i nam sunga jong i chensah lou diu ahi. Meitei kiti, i jat mi i jat ham khat deilou bol a eibol uva, sa kijoh banga chen, eichen nelnel uva, i numei ho deilou bol a eibolpeh u. Tunia hoilaiya i koi uva, tuni ipi lunggel i nei uva, hiche i melma ho toh nomtah a i toukhom uva, i in uva i lutsah uva, tunia nehkhom donkhom i bol thei u ham? Hiche hi mipi hon jong ipi bol a hiche i vet lim meimei u ham, ka lungdong ahi. Tunia hi mipi movement, mipi movement ti ngai tapoi. Pan i lah diu ahi. Pan i lah uva, lamkai ngailou, a group a group ma pan i lah uva, hileu hen tua hi, eiho nam sunga koi ham i gam i nam pona tahtah chu hung lengdoh ding ahi. Ahinla hiche ho hi i vet lim meimei uva ahile, i nam sung uva virus hi hung len deudeu ding, khonung le Kuki chate i bonchauva cancer i vei diu, i thi gam diu ahi. Hijeh chun ahithei ahile ka nam mite ho, hiche chungchanga jong hi pan i lah u angai. I leader ho tua, i melma ho, abula patna i hung kiboi u, 2023 a patna i hung kiboi uva patna, i nampin thulhuhna ana kisemsa ahin. Koi tobang Meitei i galmi hung lem a, i mi i sa hin johdoh a, ahilouva ahile, i mi i sa ngaisah louva, i melma ho toh kichamna hin sem a, hung kimuto a um ahile, achunga action khauhtah kila ding, mo ama nang kipoh ding ahi ti, nampi thulhuhna umsa chu la. Ahile tunia ipi bol a, i nam sunga leader kahi ti ho jousen, hiche i toukhompi uva, i melma ho i lem pat u hitam? Ahile hiche uva i nampin, i dinpi nau, i thulhuhna pau chu, tunia hoilang gei hitam? Video masa jong chu kana seiyin. Memorandum hi i tampi vanga, imacha akanatna umlou ahi. Hiche sanga chu khat sehseh i peh pau chu jui u hitin. Hiche pa chu dinpi u hitin. Ichan geiya implement kibol hitam, ichan geiya progress um ham? Hiche pa joh chu i khohsah u angai. Hiche chu tilouva, memorandum office li le nga dimsetna pel jong leu hen, imacha akanatna umlou ding ahi ti jong hi kana sei ahin, tua jong hi, i leader ho lah a, khat nin i nam ahin johdoh ahile, i vet lim meimei uva ahile, tua hi aban aban a hung chal ahin. Hiche ho hi ahung chal, ahung chal teng le, i nam pumpi hung kichai ding ahi ti jong hi avel a i ga phondoh u hintin, tu le tua jong hi Meitei gam sunga jong hi kiphinna um jing, janhi a jong chu protest bol ho jong ijat ham khat kitongkha a, police hon amat u jong um a, curfew akoi uva, curfew jong japeh louva, mi tampin kijotna ana nei jeh uva, ichan ham khat a tear gas kikap khum a, Meitei gam sunga jong hi kinotona um jing ahin. Hiche kah lah a jong chu Meitei kiphin ho hin aphat chenga Kuki tumna hat kani ti ahi alhangsap nalai u ahin. Tunia eiho i nam sunga leader kahi, lamkai kahi ti hon, hiche melma ho eithat chimit ding kigo a panla jing ho, i lem jing u hi, tunia Kuki mipi hon i mo vet lem meimei diu ahi tapoi ti hi avel avel a i hin phon u hintin. Chule Meitei gam sung district nga a internet shutdown kibol, internet kikat lha hi nini a dingin tepchon ahi kit e ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Aban le Ukhrul district lang chungchang gasei leu hen Ukhrul District langa jong hi janhi a chu Mongkot Chepu ahin bulu gouvin IRB toh Meitei thingnoi ho kitho kho, Meitei thingnoi ki Tangkhul thingnoi ho kitho khom a Mongkot Chepu ahin bulu uvin ahile. Hichea hi Center Force hon pan ana lauvin, kikaptona ho suhthipna dinga hi pan ahin la uva ahile. Hiche lah a chu IRB ham, Tangkhul thingnoi ham, hiche ho hin gal meithal ahin kap uvin ahile. Hichea chu BSF jawan khat, constable khat hi ahin kap khauvin, ama hi apetpetna chu hospital lang ana jotpi uvin, ahinla, ahinkho ana huhdoh jou louvin, ama hi lampi kah a ana molim tai ti jong hi mu ahin, tuletua jong hi Center Force ho hiche chan geiya kitohkhahna aum a, itiham khat a molimna ahung um ta ahile chun BSF ho jong hi mo noise thei ahipon, tuletua Black Cat Commando kiti ho jong khu BSF ho ahin, amaho hi aboina tina asol lut jiu ahin, tua jong hi eiho gamsunga hiche tobang boina ahung um a, Center Force ho ihin tohkhah tauva ahile chun ichan geiya boina hi hung sang ding ham ti jong hi hetthei ahipon, hijeh chun kanam mite ho jong chingthei tah a i um uva, i khosah uva, i lamlhahna ho jong hi mo lamlhah louva, tuletua Tangkhul hihen, Meitei hihen, Kuki chate tha chimitna dinga pangkhom uva, aphat chenga hi pan ala u ahin, phat masa a jong chu ina sei tauvin, mi thum Santipur a aga chenauva, thal ahin kap uvin, khat akap lim uvin, ni ana jamdoh e ti ahin. Hiche ana kap ho jong chu IRB ho chu. IRB kiti chu, state government noiya natong ho hiuvin. Ahivanga chu hiche IRB ho nasan gei in jong hiche tobanga pan ala jing laiya, tuni eiho, i leader hovin, i melma ho ahin kigoppi uva, chamna asem got pa vang i vetna hile lungkim a um pon, tua jong Ukhrul District langa IRB hon akap ahi tia hiche ho chan gei kimu ahin, tua jong hi Meitei CM pan jong hiche constable, mithun kithana ahi, ichan ham khat na alunghempina, athu a asei chu, a action a podoh lou hi chu. Tua jong CM khat kahi tia boina suthip dinga, hiche state sunga kei leader khat kahi ati ahile, ipi bola Senapati a che ong, ipi bola project chu akhohsah, akhohsah ding chu boina umna ho hi suhthipna ding le mipin ipi bola boina asem jing ham ti pa a focus ding ahin. Hiche chu hilouva, hoilanga kamin phatna umin, hoilanga hi, kei a dinga credit aum dem, 2027 ahung lhung ding, khovei teng le itobanga election a hi vote kamu thei dem ti joh hi politics a natong hi bou chu. Hichea jong hi CRPF jawan khat kithana chunga jong hi aman lunghempina asei vanga chu, hiche aseina ho, athusei ho hi veleu chun, imacha khuti tah a, a point aseidoh lou ahilouleh, hiche kithana chunga hiche tobanga action kila ding ahi, phamo akisai tina ho umlou chu, strongly condemn ati bou chu um a, adang cheng chu umlou hi chu. Aban le hichea hi, Khanui Thot kiti ho hin, hiche hon thusoh ahin bol kit nauva, press statement ahin bol nauva asei u chu ahile, hiche kikaptona a police, hiche BSF khat thipa hi ahile, hiche hi Tangkhul ho, Tangkhul hon akap ahipon, BSF personnel khat kithat pa hi Manipur Police ho akap u ahi, ti hi chu. Hiche Manipur Police ho angoh kit u hi chu. Ahi ahile tuni a hi Manipur Police le Center Force ho chu kidou u ham, hilou ahi. Mongkot Chepu kibuluna a hi athengtah a sei dinga chu Tangkhul militants hon pan ala uva. Hiche NSCN Eastern Flank kiti ho loi toh Meitei tuletua Burma gamsunga kisel a um theilou ho hi, hiche ho kigom khom uva, ani ni uva hi, hoitah a ihet theina diuvin neocha gahil chen u hite. Burma gamsunga hi tuletua hi NSCN ho le Meitei ho hi, ipi Meitei group hijongle, PLA hihen, PREPAK hihen, UNLF hihen, hiche ho se hi a base alen pen chu Burma gamsung hi chu. Ahivanga tuletu a hi Sagaing Region jong nasatah a boi a, eimi hon jong ichan ham khat occupied kibol PDF ho toh kitho a, KIA ho toh kitho a, hita chu kitou pha ahitan. Hijeh a chu Burma gamsunga jong noma um thei talou ahi phat nauva chu, hiche langa hi NSCN ho toh pangkhom uva, Kuki chate adou dou jing u chu. Adou dou jing ban uva chu, tua hi hiche langa aum thei lou nau, hiche pohnatna jal a chu tua hi hung pangkhom kit lhon a, amani hi Manipur gamsunga hung lut nauva Kuki chate chenna ho hi ichan ham khat na suboi ding, hiche langa hi nasatah a suboi ding, tha ding ti hi tohgon anei u hi chu. Hijeh a chu amaho in pan alah u chu, tuletu a hi NSCN IM in jong hiche lang hi imacha ana sah behseh lou chu. Ahivanga chu Eastern Flank ho, Tangkhul ho jong tamjo u ahi jeh a chu, Tangkhul ho umna se hi dominate bolna ding chance aum e ti a hi nasatah a pan alah uva, Kuki chate gamsung suhboina dinga tohgon anei jing u hi chu. Hijeh a chu tuni a hichea kisoh a jong hi Tangkhul militants hon akap nau hi Manipur Police ho angoh uve ti ho jong hi mu ahin. Amasa a jong chu ina sei tauvin, IRB in Kuki mi thum ana kap in khat akap liam uve ti ahin. Ahile hiche langa jong hi Manipur Police in pan alah jing ahile chun Kuki chate tuni a iboina Ukhrul lang hihen, hoilang hijongle iboina uva hi Meitei hon tuni chan gei a hi lha louva Kuki chate hi attack eibol jing u ahi, eitup jing u ahi, follow eibol jing u ahi. Hijeh chun ahithei ahile Meitei toh chamna sem ho hi tuni a imo vet lem diu ham? Hiche ho imo vet lem laiseuva igamsung inamsunga Kuki chate lhahna ding hi hung neo cheh cheh ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin, hichea jong hi Kuki CSO Working Committee hon thusoh ahin bolnauva asei u hi Tangkhul militants hon BSF jawan khat akap lih u ahi. Mongkot Chepu ahin attack nauva, CRPF hon chamna sem dinga pan ana lah uva ahile akap lih u ahi. Hijeh chun agangthei pena Manipur CM hihen, ahilouleh Home Minister, Government of India hihen, Director General BSF hihen, Director General Manipur Police hihen, navetsui u angai. Hiche langa Tangkhul ho natoh hi ahoi poi ti ahi. Amahon jong tepna nei kit u chu. Hichea amahon thengtah a seidoh ta chu, Tangkhul militants hon akap ahi ti chu. Tua hi Tangkhul ho hin Manipur Police ho angoh kit u hi chu. Hiche chu ahi ahile chun Tangkhul ho le Meitei hon tuni a hi Meitei in nasatah Tangkhul ho atil jeh a hiche tobang thilsoh um ahin, ahinla Kuki chate chunga hi Meitei hon tuni chan gei a thilse atup jing uvin, Kuki chate tha chimit theina ding le agamsunga kona nodoh theina dinga tohgon anei jing uve ti jong hi isuhmil lou diu chu. Janhi a ilamkai pau, i leader a ikoi u, hiche Saitu area a i MLA pau Pu Haokhulet Kipgen in jong, hita chu Meitei igamsunga CM kiti popo, Meitei CM kiti popo, igamsung lamlhah theilou ding, achunglang jenga jong leng theilou ding ahi tia lhangsapna ana kinei chu tuni a hi aman a in a invite ana bol in, pon silpehna ho jong ana nei uvin, eiho Kuki chate pon ho jong silpehna ana nei uve ti ho jong hi mu ahin, hiche tobang ivet na hile, inamsung uva leader ho hi puppet leader ngen ahiuve. Agangthei lam pen a hiche isuhmang louva, hiche ho apanmun uva kona angah louva ahile tuni a Kuki chate ithum ingai ho hi ilolhinna diu hung hahsa ding ahi. Amasapen a MLA hon angah ding ahi. Aban kit na Manipur government toh kiconnect jousen ingah diu ahi. Aban le highway jouse ikhah diu ahi. Hiche chu ahilou va ahile tuni a igamsung inamsung hahsatna hi government in eina asahpeh lou ding ahi. Hiche tobanga Meitei government a kona atuma kivaipoh inge tia Ahivang i leader hon aphat chenga i report apeh uva, CID a pan uva, i gamsung i namsung lhahsamna dinga pan alah jing laise uva, Kuki chate iti lai hijongle i khantou lou diu ahi. I gam i nam vengbitna, Meitei toh Kuki i kigamgitna buffer zone ngah a panga, kum 3 jen gilkel dangchah thoh a, dap le sat thoh a, hahsatah a gojuh noiya, genthei tah a pang ho, VV ho, KZVV hon jong tuni a hi, hichi tobang lekha ahin peh ho hi gah ve leu chun, resignation chu, mass resignation, mi khat seh seh ngahna hilou chu chi. CoTU Defence Committee noiya, Defence Committee kiphu uva, KZVV ana phudoh uva hin, Kuki Zo Village Volunteer ti a, ana minvo uva, tunaicha a jong chu, tolai pao meet jong ana nei u ahin, ahinla tuni a, amahon jong i leader ho panlah dan ho hi avet uva ahile, thase gam u hita. Janhi a jong akikihoupin, leader ho toh jong phatetah in akihouvin, hichea nathusoh pau hi, imacha sign jong aumpon, seal jong aumpon, hijongle, hichi hi atah ham ti ahi, kana houpi in, phat sotpi a kikihoupi in, amaho jong alungkim lou nau, ijat ham khat aseidoh uvin, hichi bana chu hichea thu kiso hi, seal um hih hen lang, sign um hih jongle hichi adih ahi. Hichi kabol u ahi. Ajeh chu, tuni a keihon genthei hahsa a kathoh uva, neh le chah hahsa hen lang, gilkel dangchah hijongle, gamlah a neh thei thei kaneh uvin, kakhosa uvin, akihin thei pou le tia, pan kala uvin, ahinla tuni a, hichea KZVV genthei hahsatna lamkai hon imacha hetpeh pouvin, hijeh chun ahithei ahile, hichea hi keihon genthei ichan thoh u jongleng, genthei hahsa thoh a pang ho, imacha eikise louva, keihon pan kalah u tuni a, buffer zone kiti jong, suhmangna dinga lamkai hon pan alah uva ahile, keihon ipi bola, genthei hahsatna kathoh uva, amaho in le, amaho hinkho kaven jing diu ham. Tuni a igenthei ihahsatnau, akibah angai tai ti a chu, amahon jong hichea hi, mass resignation apeh u ahin, KZVV in, border, buffer zone ho, phatetah a ahin venbit lou teng le hin, inam pumpi hung khut ding dan hi kavet na ahile, kanam mite ho, avel avel a kana seiyin, inam sung dam theina ding le igam sung venbit theina ding ahi, ipan theina cheh uva pan ilah diu ahi, ti ahi, ana kilhamon jing ahin, ahinla tuni a hi, ilamkai ho natoh a kivet na ahile, igam sung inam sung vengbit dinga pan la hon jong pan ala nom tapouvin, igam sung inam sung ahung khut ding dan ho ivet na ahile, lainat aume, ahithei ahile, tua jong hichi langa mopo hon agangthei lampen a pan lau hitin, tu chunga igam inam johdoh ho, iti dan a pan ilah diu ham, achung uva iti action ilah diu ham, inampi thulhuhna chu ijui diu ham, ahilouleh dan thah isem kit diu ham, eiho dan thah sem themte, organization phu themte ihiuvin. Hijeh chun athah thah in sem kit diu jong hi katahsan in. Inampi thulhuhna, khatvei thulhuhna, dihtah a idinpi nau, ikihahselna pau jong hi, pet se ngamte, tutan ngamte ihi jeh uvin, hiche ho jong hi ihin khel diu katahsan in. Ahinla, tuni a inam sung dinmun hi gagel uvin. KZVV in igam inam huh a, tuni chan geiya pan ala a, kum 3 lhing dih chet pan ala u ahitan. Lhakit May 3 hung lhing henlang hile, kum 3 ahung lhinna chet hung hi ding ahin. Ahinla hiche chan geiya pan ahin lahna chung uva, tuni a inam sunga leader hovin, KZVV ho camp ahilouleh a post gavil a, galhamon a, gahoulimpi a, neh le chah gapeh tah sanga, hiche ho jong chu bol louva tuni a leader ho joh, imelma langa leader ho joh akou uva, invite abol uva, neh le chah apeh uva, pon asilpeh u, pon isilpeh nom uva ahile, in gap lhala a chu, hichea KZVV leader ho pon isilpeh uva, itilkhou lou u ham. Tuni chan geiya, in gam, inam, i in i lou vengbit ho bon pon kisilpeh nailouva, i mi i sa that a pang, hichea leader ho pon kisilpeh mong mong. Hachang thah vang a um e ka nam mite ho, i umdan pau hi i vet na ahile, tuni a hi na in na lou a kihuhhing thei a, tuni chan gei a an na neh thei a, haihu na lah theina chu KZVV ho jeh hilou ham? Ipi jeh a tuni a KZVV ho poncha jong silpeh nailou, tuikhon khat jong gathalpeh nailouva, i melma ho pon na silpeh uva, hichi tobang a pan na lah uva, natohna na nei u ham, kigel phauvin. Hichi phalou ding ahi. Adehset a Kangpokpi gamkai sunga hi nam sepai jong hung pung ding ahi, ana ve uva. Lhakhat lhani jou le pani pathum hung kiso diu, eiho sunga vutvai hung khu ding ahi. Hijeh chun ka nam mite ho, eiho le eiho i kiboi uva, kanatna ding umlou ahi. Amasapen a i melma ho welcome i bol pau ngau ti. I melma ho i tosot pau ngau hitin, eiho le eiho tosot dan joh ahi. Kijil u hite ti hi ka seidoh nom in ahi. Thu kitam sei hen lang le mi tampi angai nom lou um ding ahin, hijeh chun hichi chan hin ana ngau hitin, tuni i gamsung i namsung update i hin bol thei nau hichi chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngai lha jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.